Анатолий Егорович, мин ам позымның тадар каналында, Сибдей Том адалча, ас поларға сағынчам наа рубрика. Ол рубрика, мин сағынғанда, пістің чонның хайзы-да кізілерінің чардығының чӱрегіне кірер тіп сағынчам. Пілбинчем, прайзына чох па, но хайзына кірер. Ол рубрика наа поларға сағынчам піди. Пос посты махтабаза, кем махтир? Вот, я, иди, ам сірернің сылтағ пар, ам пу махтанҷаң оңдай чізе, махтанарға сылтағ пар, я, сірер сыбыра 5 апрельге полған чылда хайдағ-да нимелер постаңа тимнен салчалар. Ну, пір сӧснең чоохтаза, махтанып пастаалар. Хайдағ нименең махтанарға чарир ам пу чылда, Анатолий Егорович? Нимеге, оға килістіре ниме пол парыбысхан, мында чоохтазар че. Сірернің чыындыларыңда тидір ниме, сірер оғаа даа хынып пасчазар кӱресчілердеңер. Хайди харбасханнар ол Карамчаковтар хыстарынаңар, я, ікі чыынды сых парған, пастағы, ікінҷі том тіпчелер, двухтомник Султрекова тіп адап алтырлар аны. Анаң Сергей Карамчаковтаңар, анаң, кем пу, пістің пастағы спорт узы полған улуғ кӱресчі Алексей Николаевич Карамашевтаңар ікі книга, я, хакас пас орыс тілінең. Анаң тіпчелер, тиктең ле полбас. Мин тіпчем, тиктең нимес. Мин позым харбасхан кізім, тіпчем. А кізі, тіпчем, чиит туста хайдаң сынминча. Кізі идӧк тоғлапча, ханы хайнапча, хайдар-да чӧрерге кирек, ноо ниме идерге кирек. Анаң че хайдағ чидіглер, тіпчелер. А я, тіпчем, школада ӱгренчең район марығларында араласчаң полғам, тіпчем. Олаңай кӱрестең паза хакас кӱрезінең. Чидіглер полған ма? А полбинза, тіпчем. Олаңай кӱресте, тіпчем, ам хабызып алдыбыс анда, Таштып чирінде. Харбазығ оңай ла хазыр парбинча, тіпчем. И пастағызын чуртазымда, тіпчем, паза аның соонаң сыйых албаам кӱрес кирегінде, пастағызын ӱзінҷі орын алып алғам, тіпчем, ниме, холы медаль. Ӧрініп пас чӧрчем, тіпчем. О, чахсы кӱрестірзер, ӱзінҷі орын ол сыйыхтығ орын зе, я, сыйыхтығ орын, тіпчем. Хайди махтанмас иди алдыр, сыйыхтығ орын алғанда че. А кізі кӧп полған ма? Илееде, тіпчем, ӱс кізі полғабыс, тіпчем. Мин че кӧрде, киртінминче. А хайди, тіпчем, иди алдыр, ӱс кізінің аразында ӱзінҷі орын алып алып, сыйых алғазар. Ну, а паза кізі чох полғанда хайда? Хайда парарлар, тіпчем, ӱзінҷі орын мағаа пиргеннер, тіпчем. Анаң нименең пу хакас кӱрезінең, тіпчем, кӧмес чидіглер артығырах полған, тіпчем, мин чох, кізі дее кӧп полбаан. Ниме, ну, пістің иди киліс парысхан, тіпчем, пістің кӧдірімде, тіпчем, харбасхан кӱстіглері прай Ағбанзар киліскен полғаннар, тіпчем, харбазарға область марығларына че. И аның артыхтары, тіпчем, Хызылчарзар парысхан полғаннар край марығларына. Анаң ары мындағ хайди чоохтирға, тіпчем, что ниме чарабастар, а чарым чыл кӧмес чӧрліг, сағам харбазар полған чӧрче. А хайди-да хакас пала ниме зе, кічігдең сығара харбас, азах харып, азахтаң хап аңдар тартып, нимелерге пілчең. Кӧк от сых парза, олғаннар прай чазыда, ачых чирде сӱрес ойнап, чаалас ойнап, хылыстасып, анаң харбаза халчалар, анаң сығара. Пірелер, улуғлар ӧнетін киліп алып кӧӧктірҷеңнер, харбастыр. Че син пу палаға сыдабаспын, мин аннаңох пастазар тастабызым. Тастирға, раз сӧс пиргезің, надо тастирға кирек зе. Иди алдыра полғалығ ох ниме кӧрсінде. Анаң соонаң ниме, пайрамнығ тӧреен кӱн, тӧреен чирінҷе чӧргем. Ну, кӧмес чылызып ох парғаннар, 20 азыра кізі полған, иң не чағын туғаннарым. Пу чылда ам парғанда ба? Пу нимеде, 5 числода апрельде мында. 2019 чылда чоохтирға кирек, я? Я, 2019 чылда 5 апрельде, пятница кӱнде, я, я, 4 час иирде стол кистіне одырып, мында тӧреен кӱнін таныхтаабыс. 9-та. 9-та, ам, 9-та тиктең не чоохтанмадым мин. Худай хоных пиріп, прай чахсы полза, пӱӱл август айда минің 42 чыл толчаң зе, ниме, тоғынчам. Пір орынны тибірібин мында істенген, я. Ам арса син дее киртінмессің. Пу кабинетте 81 чылда киртірзім мин. Ам хакер одыр парчам сығара. Ага. О, киртінем ам, ам киртінем. Анаң парғанда, ам, сыйыхтарымны кӧзітчем зе. Сыйыхтарымны кӧзіткенде тіпчелер, ниме, чапсых сыйыхтар. Нимелерге кирек. Анаң оларға идӧк тіпчем зе. Пос-посты махтабаза, кізі махтабинча, чоохтап ла пирем, хайдағ сыйыхтар пу. Анаң пӱӱл март айда алған сыйых, ол минің чыл журнализі же. Анаң мин тіпчем, ханҷа чыл тоғын парим, тіпчем, пірдее истер киліспеен, кӧрер киліспеен, тіпчем. Пістің хакас тілліг хабарҷылар, журналисттер мындағ сыйыхха турысхан. А мин пастағызы холға киліп. Пірдеезі дее таңмалатпаан ма? Пірдее кізі, мин мының алнында. А пістің «Хаңал чоос» оңдайнаң парчаң зе. А, мыны пілістіг, я, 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 я. Ноға мының алнында пірдее полбаан, потому что ол чох полған. Ну, ноға чох полған, ол чыл таңмазының мында илееде хайдағ-да сыйыхтар парларынза. 2000 чылға, чылдаң сығара примерно парча, я. А, мин пілбинчем аны, ниме, ол тустың кім, ӱлгӱлер алысчаң туста, кім аны матап кӧдір парыбысхан, чадырбин чоохтаза, Зимин же, Виктор Михайлович, республика пазы табылған тустаң сығара ол хабарҷылар улуғ хайығ салҷаң, оңдай полза полысчаң. Нимелерді чыл сай пу исторический печать кӱнін таныхтап, сыбыра араласчаң. И позының холынаң читірчең сыйыхтарны. Но мин аның холынаң сыйыхтар алғаламох. Анзы тоже пусто махтанарға киліс парча. Так, я, но пістің ам пу чыл журнализі, я, че, анда, я, 2019 чылдың. Пастағызы ниме, ал полдым ам, ниме парчам, ам хачохтап аны хандар, мині хачохтап ла полдылар, алғыстадылар, ам аны чу парчабыс. Чу полдыбыс. Асхынах пілдір парды. Ам тіпчелер, а, харындас, паза андағ сылтағ пар ба? Пастағызын алған. Минің сурчам. Анаң мин тіпчем, ниме, 2017 чылда, 2017 чылда сыйых алғам, тіпчем, ниме, Россияның журналисттер пірігізінің сыйын, идӧк иң не аарлығ сыйых, иң не аарлығ сыйых, Россияның журналисттер пірігізінің сыйы, иң не аарлығ. Идӧк, тіпчем, пістің хакас журналистернің аразында пастағызын мин алғам. Иди киліс парча. Минің алнымда кӧп кізі албаан, но кӧп ле полза, тӧрт-пис че кізі алған полар ол сыйыхты. Пістің пу орындағы журналисттер пірігізінің кнезі Ольга Шерковец пісті махтап, алғыстап, чоохтап, пілчезер бе, тіпче, мин кнез пол ханҷа тоғын парим, тидір, позым даа алғалахсым, тіпче, ол сыйыхты. А сірерге, ниме, читір пирділер, сірернің ӱчӱн матап ӧрінчем, чоохтанған. А, пу пол парча хакастарның аразында. Я, я, я. Аха, че. Ниме, ікінҷі таңманың таныхтап салар мыны. Ам, ниме, иди полғанда, аның ӱчӱн ам, хайди пістің алыптығ нымахтарда пазадырларынза, арачын астаң хати намзабыстапс, истең пілдір парысты. Сӧске сӧс хозылча, чоохха чоох хозылча, хынығ тлас парсахтанда. Пола-пола килгенде, ам пазох мин дее тіптестір парчаларынза. Харындас, а паза синің андағ ниме пар ба, чидіг? Пістің хакастарның аразында пастағы син полған. А тілізі ноға таппаҷаң, а, тіпчем. Сірер прайзы пілчезер, тіпчем, что мин Москвада ӱгренгем. Ол литературный институттың пӧзік литература курстарында. Ол кирек полған, тіпчем. Мин анда кіргем, 1987 чылда кіргем, ӱгренерге че. Анда сыныхтағлар полғаннар, пу чайаачы тоғыс курстары че. Кіріп алғам. А минің алнымда 80 чылларда кім, пістің саблығ писатель Каркей Нербышев ікі хати кӱстенген кірерге анда алдыра. Валя Татарова кірерге сығынған, кір полбааннар. Мин идӧк киліс парча, что хакастарның аразының пастағы. Піди сағысха кіргенде, Михаил Еремеевич Кильчичаков ӱгренмеен анда Волгада пӧзік курстарында. Кім, Михаил Еремеевич Кильчичаков ол литературный институтта. Литературный институт. ВЛК-да нимес. Чох, чох, чох. Аха, литературный институт. Ам пілдім, я. Ол пастағызын кірген. Аның соонаң Михаил Николаевич Чебодаев кірген. Анаң Моисей Романович Баинов. Баинов. Ӱзӧлең олар пастағызылар, сала тиң тӱсті нимес. Михаил Еремеевич Кильчичаков, Михаил Николаевич Чебодаев пір туста ӱгренгеннер. А вот хара пасха чыл, я, ниме, удур-тӧдір Хайди кізі поэзия пӧлиинде. А чох, Михаил Николаевич поэзия пӧлиинде, а Михаил Еремеевич драматургияда. Ну, тоже кибелісчі. Я, я. Аннаңар мин мағаа чапсых пілдірчең полған, ноға олар пір туста пір институтта ӱгренгеннер, пір общежитиеде чуртааннар. Удур-тӧдір пірдее ниме итпеҷеңнер, сағысха чоохтаспаҷаңнар. Піліспеҷеңнер хайди-да, я. Чох, ниме, олар хайди хомайлап таа чоохтанмаҷаңнар, махтап таа чоохтанмаҷаңнар. Удур-тӧдір таныбасха чи тудынҷаңнар, пілҷеңнер. Аны мин Михаил Николаевичтең пір хати сурғам, кӧмес килістір оңдай таап парғанда че. Анаң Анатолий тіпче, син андағ нимелерге аратха кирек, анда читсең, тидір. Соонаң позың сизін аларзың, нименің ӱчӱн идеалдар полған кирек. Михаил Николаевичтің соонда кем, Моисей Романович кірген зе. Анаң и улуғ туста анда аспирантурада, литературный институттың аспирантуразында кем, ӱгренче Пётр Анисович Трояков. Аспирантурада, литературный институттың аспирантуразында турзын, кандидатский защищать полған. Анаң соонаң 77 чылда андар алдыра тӧртеелең парчалар, литературный институт сарылдыра че. Моисей Романовичтің соонда, ол ӱзӧлең пастағыларның соонда анда кізі ниме итпеен, сынҷаң кізілер пар полғаннар, ноға-да чох тик кірліглер полбааннар ба, алай кӱн полбааннар ба, хайди Моисей Романович уже хада Алексей Егорович Толмашов парған уже, кір полған ол. Пір чыл ӱгренген анда литературный институтта, ӱгрен полбин килібіскен, Моисей Романович тоосхан. А олар пір чылда пір поэзия пӧлиинде ӱгренгеннер олар хада. Анаң 77 чылда тӧрт кізі пір саңай парыбысчаң зе андар алдыра. Кем, Илья Топоев, Сергей Карачаков, Николай Тюкпиеков и Виктория Карамашева тілбесчілер поларға. И улуғ арада литературный институттың аспирантуразында ӱгренче Рая Исакова. И ол аны, ну, аны тоосхан соонда сразу нимес, а кӧмес соонзар ол тоже филология наукаларының кандидаты, ам Хызылчарда чуртап парча. Анаң соонаң ниме, оңдай полысхан заочно ӱгренерге литературный институтта че. Вот, кем, ол 80 чылларда нимеге чаратпаҷаңнар. Хайди чоохтирға, пес кӧгердіг, ікілер пес кӧгердіг аларға че. Не то что чаратпаҷаңнар, хайди-да ниме полҷаң. Анаң Наташа Ахпашева, ана уже политехнический институт тоосхан полған. Кем, Володя Балашов тоже политехнический институт, Наталья Ахпашева даа Ағбандағы ниме дее тоосхан ол. Володя Балашов Ленинградтағы. Анаң кем ниме анда тоосханнар. И вот, анаң соонаң кӧместең, кӧместең кіріп, ӱгреніп, тоосханнар. Амды пазох мин хатапчам сурығды. Сірер ВЛК-да ноо чылда ӱгрендер андағда? Мин чоохтапчам за, кіргем андар 1987 чылда, 89 чылда, анда 2 чыл курстары, но 2 чыл аразында курстар тоосханнаң, идӧк пес кӧгердіг диплом пирілче. Что, ниме, анаң аны идӧк таныхтабыстабыс, пілібістебіс. Ам туңмаларым хынығ пілдірче, хайди чоохтирға, махтанза, читіре махтанарға. Пастағҷының нинҷе пастағҷызы пар, я. Я, я. Анаң пазох ла минзер кӧрчелер. Піди ниме тіп одырзам, пістің пиҷелерібіс анда полған, улуғларыбыс, час постары че. Нимелернің аразында иң улуғ мин пол партырзым. Ир чонның аразында че. Аннаңар піди хайди-да чархындыра алай хайди тідінминчелер. Но кӧр салчалар минзер алдыра. Че, пір ле пастаанда надо узарадып одырарға андар алдыра. Паза пірее ниме пар ба? Ниме че, чоохтаҷаң чоохха килістіре че. А мин тіпчем, хапчых мин хахтаза тіпчем, пірее ниме чазыт халған даа полар тіпчем. Аны прайзы пілчезер тіпчем, мин армияда служба итчеткенде тіпчем, чааҷы хабарҷы полғам. Орыс тілінең военный корреспондент, я. Миннең пастыра, ӱнетін чарада хоостыра, арачылыс министерствозы пастыра че, улуғ кізі меге хайди тоғыс халар ол чыхтырғанда. Улуғ лейтенанттың должность пирген чааҷынзы, тоғызы. Мин ниме дее, ол чааҷыннарда ниме ол, ахчаны мин алҷаң полғам ниме, офицердең, хайди сверхсрочник полар хайди, ниме че полған. Даже андағ даа нимес. Ам син служить полған кізі пілчезің, я, рядовой алҷаң полған 1800 ахча. Рядовой кізі. по-моему, да? Хайди тігі пілҷең. Ӱс салковай сержанттар алҷаң полғаннар, алты салковай. Нимелернің пу командир взвода, замок, я, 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 взвода. Я. Олар, ниме, алты ханҷа даа алҷаң полғаннар, анаң пірелері анда, нименең толдырҷаңнар пу прапорщиктің тоғыстарын. Оларның 7-80 полҷаң полған. Старшиналар ниме олар? Я, старшиналар, я, анда нимелер, копёркалар, я, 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 я. А мин ахчаны алҷаң полғам офицерлер полғанда, алғанҷа. Прайзынаң пӧзік. Прайзынаң. Солдаттарның аразында тіпче. Пу сірернің офицерлернің должность, ол синде полған полбас па? Сірер же. Ниме, хати, минің звание полған, официальный, ведь алдыр, как, минің чіли сержант полғам мин. Сержант полғам. Но кемнернің анда, мин анда ниме полғам? Зам, нименің, комсомол организацияның кнезінің орынҷызы. Взностар чыығам. Минің тиң служить полчаң ойнағы кадровый военныйлар. Олар алҷаңнар 200, 240-таң 260-ха читіре примерно. Холға ахча че. Мин олардаң взностар чыығып одырчам. Анатолий Ильич, пурун тастаңар, минің мында кӧрігде че, андағ кӧп тус нимес, 5 че минута халған полар неке, я. Прай чоохтанза, маңнанарға кирек, а мин сизінчем, мында чоох ӱрге парыбызарча. А полар, полар. Чатхан хахсыхса, кізі тохтап. Я, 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 я. Так, ам ӱзінҷі таңмазын таңмалабыстыбыс, армияда иң кӧдірімніг тирге кирек, хайди адабызарға кирек пу сыннығны чізе. Хакастар аразында, вот, ам сынап, ам пастағы, ну, чааҷы корреспондент? Чааҷы хабарҷы полғам, я. И ниме хоостыра, хайди, арасында министерство за приказы пастыра. Минің ниме полған, удостоверение военного корреспондента, че аның мӱчізі прай чирде, как бы, как пістің анда даа чыылығлар полча, алай премиялар полча, мин андар кірчем. Ну, пірезі офицерлер, особенно пу нимелер, чииттер. Сержант. Ну-ка, хыйа, мында офицерское собрание. Че, Анатолий Григорьевич, анаң андар, мыны піс таңмалабыстыбыс, ам хайдағ паза нимелер ӱзӱргезер анда? А чох, піттер, чох, чох, аразында парзында, ниме, ӱнінде хайдағ полған? Че харындас тіпче, хайди даа ниме полып партырзар тіпче. Чӧрін асхынах полыбысхан, малай хайди. А пістің чонның кибірі хоостыра, тоғылах час толып парза, кізі тӧреен чирінзер парып алып, ысхот азырапча. Азырапча, сурынча, алғыстапча ӧркі чайааннарны, пу часха читіре чуртап алдым, алтыма чӧрдер, полыстар, улуғ-улуғ сірерге алғыс, нименің, че ам чуртас тохтабинча, пасха чидіглер ползыннар. Ам 50 час тоосчаң даа чох, хамғадар чӧргем, тӧреен чирімде тарбағын алзар. 60 чазым тоосчаң даа чох, хамар чӧргем. От азырап анда сурынып, ниме парғабыс. А мында ниме, кізілер мағаа чалғысханда килдің. Анда кізі чох че. Мин кӱлімзіреп одырчам за. 5 апрельде мында таныхтабыс, 6 апрельде анда сағыбысхабыс. Нимеге, тӧреен чиріме читкенде, хар тізең ӱстӱнҷе саңайла. Анаң ниме, анда иптерле удур ӱстӱбісте, хараңас кистең хам ипчі сых килче низе. Прайның хорыхтары мындағ. Пу харындас оңдай кибірін ам даа тастабинча, мына парча. И, ну, пастағыҷа тоже улуғ андар турып кирі, пу серия жазылча. Хос литературада, ниме, пістің саблығ, хакастағы саблығ кізілернің чуртас чолынаңар. Анзы тоже мин сағынчам, позым. Оңдай, мин пастағызын пастап алғам. Пасталған ол, хайди даа, пастап мин позым даа аңғарбин халғам. Анаң соң ол кирек киліс парыбысхан даа ниме. Ам. Анатолий Григорьевич, мин пу чоохты сағынчам, прай иптіг полза, узаратпазам, мынаң андар че, чарир ба, сағам тузаға піди, мин позым хайдағ мыны таңмалапчам. Сірер неке тадарларның аразында пастағы кізі, кем чуртас тооза пір тоғыста тоғынып сыхпин, пір кабинетте одырып, мында ла, я, чӧріп, ниме, чазағ чӧріп, неке, анаң ещё телефон чох, пір сӧснең, вот андағ кізі чоғыл неке тадарларның аразында. Нинҷе чыл прай тоғын салдар пір орында? Ниме? 42-де тирбіс пе сірер? Август айдаң, август айда, 2019 чылда, 20 августта, 42 чыл толар. Че, алғыс ползын, аха, мынаң андар піс чоох узарадыбыс, пістің рубрика полған «Пос-посты махтабаза, кем махтир». Я, че, алғыс ползын.